mayam puropo mangol natana mayam khuramjari mayam welcome tawjari mayam ngasisu mangol natana nungai raba ko harau ngai masak oraba pauje lamtang mayam da miang tan thamjage mayam ko hamamutada aina hajagadabadi manipur imana jaifare manipur imana jaifare manipur imana jaifare kanglai pana jaifare ko lolo na jamna nungai ningai harau ningai masak oraba mayam ngasisi ko harau badi kappaga nokpaga machi manau ni haidana ko ahlaman sina hainami mayam adu ngasidi kappasu nokpasu animagi punjalaga thamoi nungai ba numit ni mayam matam kuina dagi megi tang ahum dagi manipur sanalai pakta ko lanthengna ba awana taraba isinau mayam chafam thabang mafam khangaktraba ko purefam propang amaktraba madu puramukto ngasidi mayam tabada ko jamna thamoi nungai jai jamna thamoi da penjai mayam amuk haingai masak laitana thagachai ko ado hanaki paujelasi imunu imanasu thojam bibani ko amaramaduna manipur haiba manipur sanalai pasi ipudo pakhang bona nakon biriba iramdam manipur sanalai pangni bisri sri bijoy gobindana nakon biriba adumuraba sri manipur leipakni kanglai pakni manipur hariba leipak ase khoi maitai gi oinadi ol khoi maitai gi hunari laifam oraba ko adumuraba mafamni jamna nungairaba jam nungsiraba adumuraba manipur sanalai pakta ngasi thamoi jam nungsiraba isinau kana gumana ko chaba thakpa changjingai manipur imagi damakta manipur iramdam kanbagi damakta manipur gi awana tarba isinau mayam kanbagi damakta ngasi manipur gi iyambasing inausing isinau mayam na ngasi mayam na khangraba ko arambai tengal haidna ko ngasi nungsiraba isinau arambai inu 30 gi isinau mayam na ngasi kanglada thojandana machu tarena leitengaba maitai gi chanaraba maitai ipai pugi phiran thetuna leiraba machu tarena langam phiran thepagumna ngan thoina leiraba machu targi phirana ngan thoire haiga manipur imana jaifare kanglai pai imana jaifare hairaduna chaba thakpa changjingai ngasi masing thangamdraba chinau mayam na ngasi kanglai pakta kanglada thojan biraiga ngasi ima ge masai kolda leiriba awana taraba macha manai purumaki awaba taru purumuski porefam pornabagi damak ngasi nungsiraba arambai isinau singachina chaba thakpa changji makhai charana mai helaga karmai toruga manipur sibu shanti porpang ngangbadagi haidana matam pumada chabada thakpada nungsirabi imaindon kayadagi thawni jakhiba nungsiraba iramdam manipurgi imaibing kayana kirpa pigiba mangal pigiba ngo manipur imagi damaktadi noina thwai khubakta hapaga imagi damta nakombiro imabu ngak seluko noi tekta kaidana lauko haidana ima singaduna pigiba asis mangol imana piba asis mangol sidi mayam amata limna mangba jadi ngasi manipur da leba imai ben mayam na isinau arambai tingol gi isinau mayam da pigiba bor asibas mangol aduma ima singa pibongal do ima imoyu imana piba chap manai aduma ima imoyu gi thojal lagi ko ipudo pakhang bagi thojal lagi ngasidi manipur gi isinau arambai tingol na ni purang punchale haraga matam kuini khalakta kramai tawraga manipur shanti purakadagana kanjaruba shanti ado ngasidi akhoi iramdam kasada leijaraga su akhoi gi thamoida jamna nungai jaba phaujai pautabada akhoi thamoi jam nungsi ko akhoi thamoi jamna peli akhoi haningai te akhoina kasayam damna leiba taraga su akhoina masigagi akhoina isoi famna thongni jaraga ngarang dagi ko akhoina isoda thongni jai lainthoi paibungoda siyo mahadevada sri gobindada hayeng haiba numi asiga hayeng haiba koro numi asida manipur kanglada manipur pumbagi isnau mayam ko arambai tengol isnau mayam amiksu manipur ga angam athau emel purmak asina soingam jaudana ngasi isnau mayam sina wana honajarpa manipur je punba inje manana ba awana ko numi damga inje manana bi damakta shanti ponumi damakta khubakta thawai hapaga ninjerakpa wakhalado ngasidi manipur gi arambai tengal sinau mayang gi khusindagi ipudo paking ba thojandagi
ima imoinugi thaujandagi hariba kanglada ngasidi manipurgi MLA manipur shanti purakshi mapande changparu buji magi mafamda halansi fattaba mibu mutna mangansi manipur inge chena pananabagi tamakta warit makiba given tauhiba masigi thaudang ase adumarba manipur sanale pakta leibireba nungsiraba arambai tengol ichinau singi mafamda kasa iramdamdagi mangol nata isamna kubak changu taran nanaga media gi thongda mobile gi matengda aina ichinau mayambu hainingai leitana thagachari hainingai leitana khoramjari ichinau mayambu matam pumada manipur imalepa kanbagi damakta tu nama matataba oirasanu masi si gobina thogjambibu oirasanu iputho pakhangmana thogjambibu oiragasanu kapakpa nongai gulina maira hauraga langmai maira haugumna chelakpa matamda aigi maitai chagi ko aramai tengol ichinau gi thawai hakchang pangedaba nongmagi maira gi maingana do ibudo pakhangmana ngakthokpira haiga jiknabada hanna chalga pan bai to oisinu aduna ngasi irambai ichinau punamak Himalaya Park Manipur kanbagi damak ko chaba thakpa changdingai Himalaya Park kanbagi khanjarakpa wakhal do ngasidi akhoina tabada jamna nungaijai thamoi jamna penjai tar mekai pen manaide mobile da news tar mekai pen manaide maramadura ngasi Manipur lengapu ngakpiriba kombiriba ningthole semba amengaso ningthole semba maharaj amangsu Manipur Chief Minister Pabung Biren busu akhona haningai leiten thagachari Manipur gi arambai chinauna sinjara planjar pamatamda achau sangkayana ubire haraga lakpidana ngasi warep logi base akhoi jamna nungai jare thamo jana penjai maramaduna aina amukasu hanna ngasi Manipur arambai tengal isinau myam punamna ngasi Manipur kananabi damak Himalaya Park Manipur shanti punamagi damak wana honajrakpagi damak ningba thungjaba harau nungaiba thamoida phaujabai damakta sinawda mafamda kasar iramdam namdamdagi Manipur nongpo magai pang haraga akhoina nungchuk makaidagi isinaw mayambu soyangam jawdaba tunam tattaba Himalaya Park kanbagi damakta matunama tattaba haibase ibudo pakhangmana thaujanbibu oirasanu ima imonuna konhimbu oirasanu haibase aina mobile gi thongda sinaw myam famda khoramjari loilolona Manipur gi siam chausang kaya busu khoramjari loilolona Manipur Himalaya Park gi damda tumba hipachadi ingaba watching gi matam sida imai ben kaya na ahing nongsoida maifu paibiraga Manipur kanbei damakta ngak sembiriba ima indo iche chan myam busu haningai leitana thagachari ko loilolona ai masi wahai se makha yamna ai kan tok jaroi maram maduna ngasi Manipur leibiriba arambai tengol ichinau punamak loilolona Manipur ge maira pabi ima sing punamakpu aina haninga letana khubak changu tara lona daga khuramjari Manipur imana jaifare kangai pana jaifare Manipur kombiriba ibudho pakhangmana jaifare Manipur bu kombiriba macha manai purmuna kombiriba Sri Sri Bijoy Govindana jaifare jengna babu namat haraga achumbana mangna karaga Manipur hanagi gumna purima tha gumna ngandna leijariba Manipur se purima cham cham kayana pulle haga amka hanagi matungmuna Manipur sana lepa se nganbo oirasanu haiba wafam se ai thamjege mayam nusiraba sinau mayamna mangal natana hai wahi kaya maramakta soigiba kaya jawrabasu sinau mayamna alamadubu lौथोकपीरगा अचुम्बदुबु चुम्मी हाइना खंबीरगा ताबिउ जेंबिउ मिहंग ताबिउ मैम पुरम मणिपुर इमादा तारिबा अवाबसी मैम थौनिबिउ मैम सपोर्ट तोबिउ अरमबाई तेंगलबु मोबाइल दे ओरबसु साहस पिबु मोबाइल चैनल दा जेंबिरबाई चिनाव कयाना साहस पिबु थौना पिबु इमाई बेन कयाबु थौना पिबु हाइबा वाफम मसी आई थमजेगे मैम लोलोना अरोइबोइना आइना अमुका मुखुबा चंगु तरा लोना हाइजरी कनागुमा आइगी चैनल मंगल नत्तगी चैनल सेबु येंबिरम तारगदि नुसिबिदुना चैनल सिबु सब्सक्राइब तोबिरम लाइक तोबिरम शेयर तोबिरम मणिपुर अरमबाई तेंगोना जायफरे मणिपुर अरमबाई तेंगोना जायफरे मणिपुर इमाना जायफरे कांगई पांगा जायफरे इबुधौ पाखंबना जायफरे श्री श्री बिजोय गोविंदना जायफरे।